Amar Chakma Reporter channel-o gom pele like aro subscribe guri do, aro latest update pebatte bell icon-o hamakkai sibi do. Holongi bektigune ekkan kothin sibor dan ejette 19 tarigot guribatte jadon. Siyenot gelle 13 tarigot ekkan bejal gocchonnoi. Te bejal gorana sade sade tara life threatening-o don. Te senotte tara complaint-an file gocchonne olode jahate ejette 19 tarigot je tarar kothin sibor dananot ekkano disturb noi para, aro tara ekkan protection feel goron para, jikkun nahi victim agon, Karuna Sindhu aro tar loge song somajjegune ekkan complaint file gocchon. Te se complaint-ano file gocchonne, complaint-ano onusar olode se manucchuno je against-ot age, siguno manucchuno olakke Nipajoy Larma, Prakash Chakma aro Otul Chakma, tara dijon olode Lolido po. Te se loge agon Pradip Chakma, Chandan Chakma, Samir Chakma, aro Amardhan Chakma, Bimal Kanti Chakma, Sabiran Chakma, Amiran Chakma, Tondu Chakma, Bilas Chakma, Lalit Kumar Chakma, Bijoy Ranjan Chakma, Sambasur Chakma, Dharmadhan aro tarar hoyekko song somajje. Te se complaint-an tara hudu gocchon, je Arunachal Police-o idu. Te FIR-an gora oyede olode jiyen nahi iye tara future protection-otte je ejette 19 tarigot kothin sibor dan age, se kothin sibor dan jahate tara iye ekkan secure feel goron para, protection-otte tara ekkan file gocchon. Te bishesh gurinei dega jatte ei jinissani jiyeni nahi bar bar tara life threatening, bar bar tara je disturb gotton, kothin sibor dan no ok gurinei, siyen judi related judi guri do sele, siyen olode basically jaide olode je gelle bar bohut Holongi bektimune corruption-otte ekkan tara iye SIC idu ekkan complaint file gocchon, jiyen nahi gelle bojor file gocchon, 2022-otte register oye. Te siyen ekkan, aro se loge je tara Guwahati High Court-ot je tara case-an file gocchon, te senotteyo investigation continuously SIC-e suli age. Te siyen loi boja jai de tara je complaint file gocchon tara against-ot, accused-uno against-ot, sigune bohut rag guri agon Holongi bektimuno ugure. Senotte tara bar bar, bar bar disturb guribar sadon je kothin sibor dan no ok gurinei. Te senotte ei complaint-an tara se onusare file gocchon. Gelle baro je 13 tarigot bejalan utte, siyot clearly video recording-ot uttede je tara hodonne, ejette 13 tarigot tara se kothin sibor danan tara guribatte no dibak, aro tara siyot life threatening dedon sineju. Te senotte tara bhari concern se jinissanotte. Te ejo ami bekkune ekkena se video bo sei, tara se video bo tara hi hoyon. Ei loi, thago loi. Ki holo che uri uri ami Aitolo Mucche uni na ode guri jetti ai ama igun. Aro ejette na ode 18 tarik, 19 tarik na ode puro siyot guribongi je hono ekkan. Tarar pujo bongo guribong ami. Ecche je complaint-an gora oye, senotte je victim-une ekkan request gocchon ba tara hodonne, tara jodi special protection ba tara je FIR-an file gocchon ba complaint gocchon, siyen jodi special jodi register no oi, senotte tara ejette 26 tarigot je court hearing age PIL-anor, senotte tara ekkan application move guribak. Senotte seno bisoye janibatte ami ecche Suhas Chakmare request gocche, ta torobottun hi hodo sai, ejo ami bekkune milinei suni, te hi hoi ei case-ano bisoye, ei complaint-ano bisoye. Ek dagi victim-e Holongit jara Buddho pujo organize guribar sadon, tarare disturb guribatte, tarare threatening dibatte, including hinamai tarar threat to limbs and hinamai life je video ani hinamai ecche ba je FIR anor copy ami peye, se very unfortunate. Mui ekkan jinis hobar sang, jodi tara ugure hono attack 18 tarik, 19 tarik oide oi, sale Human Rights Law Network ok, Chakma Development Foundation of India ok, ba mui individually ong, ami High Court-ot petition move gotte baddo obong. Icche already mui jiyen peyong ebong jiyen more padiyon, se onujai olode tara Arunachal Pradesh police-ore victim-une jiune Buddho pujo 18 tarik, 19 tarik organize gotton, tara sidi lekkon, email-e lekkon, bekkune copy peyon. Se ugure jodi Arunachal Pradesh police-e jodi hono action no nejai, jodi se local thanat ba local SP loi manage gurinei guri hono action neja no oide oi, jodi attack oide oi, sale do Arunachal Pradesh police-unore ami no saribo. Ami ei je victim-un agon, jiune hinamai complain gojjon, tarar jodi threat jodi accused-uno torobottun ejede oi, ebong Arunachal Pradesh police-e jodi ekhono porjonto accused-unore arrest no guri jodi indi undi guribatte dedon de oi, ebong iyeni guribatte dedon de oi, sale Arunachal Pradesh police-e 26 tarik jekke court hearing obo, sekke hinamai response guri ebak. Te senotte mo question an olode ba mo request an olode, jara iyenit unnecessary involve on, jiunore uskadon, tumi unnecessary involve no oiyo. Tumi jodi involve ode oi, in fact, ei complaint an dona poredi jodi hiyo jone violence goronde de oi, se jodi Arunachal Pradesh police jodi failure oi de oi, sale bekkune jiune jebak, tara bipodot poribak. Te sekke jodi Human Rights Law Network-o torobottun, Chakma Development Foundation of India torobottun ba onno organization-o torobottun jodi judicial action lo guri oi, sekke aro no hoiyo hinamai Chakmai Chakmai hitte hujje baja baji gor. Te senotte je measure-ani loba, please understand, bujibar so, ei je complaint-an icche file gora oye, se complaint-an High Court-ot jeinei je te sej obode. Jodi hono bejal no oi, te haje do hono cause of action no obo. Hintu jodi bejal oide oi, icche je email-an don, sekke cause of action ama ugure no obo, Arunachal Pradesh police-or biruddhe obode. Te ami action hono accused-unor biruddhe na, ami Arunachal Pradesh police-unor biruddhe action lobonge. Te siyan hone hoi, mui ekkan message dibar thang, manujune suge santiye thadok, let the law take its own course. Ebong mui arekkan jinis hobar sang, ei je Hollongi scam-or FIR jiyan age, siyan at least more je assurance an Human Rights Law Network-o torobottun don, siyan olode tara siyan Supreme Court-ot dinei te sej obode. Te nobody should be in a hurry. Thago, se thago, jodi doshi onde oi action obo, doshi no ole action no obo, kintu iyan Supreme Court-ot dinei te sej obo. Te senotte moddhettun jodi hiyo jone involve onde oi, siyot jone jodi violence goronde oi, onno manjor puja organize, siyan thik no obo.